Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 29 Avril. Dan bilten tanto, dimoun pe ganny ankouraze pour envestir dan bond ki Labank Devlopman pe vann. Minister Lapes e Lagrikiltir in konmans en seri rankont konsiltatif avek bann kominote peser atraver pei an preparasyon pour son nouvo plan konpreansiv pour sekter lapes. E zefor Lazans Progranm Mondyal pour Manze pour delivre manze e led dirzans pour viktim siklonn Kenneth Mozanbik pe ganny afekte par gro lapli. Bilten an detay. Dan kad zefor pour ankouraz dimoun envestir zot larzan, Labank Devlopman, DBS, in fer desann pri bann bond ki i vann. DBS i ekspekte ki aprezan plis dimoun ava envestir dan bann bond, an retour ganny plis lentere ki si zot kit sa larzan lo zot kont labank. Bond i en form lenvestisman kot ou pran ou larzan, ou aste li parey ou pe aste en par. Sa larzan i ganny servi par sa biznes ki pe vann ou sa bond. Dan sa ka, Labank Devlopman, DBS, ki servi sa larzan pour fer son bann proze avek. Depi 2010, DBS pe vann bond 5000 roupi atraver Labank Santral. Me sa lannen zot in deside fer desann pri pour vin 1000 roupi. Zofisye Relasyon Piblik ek Promosyon kot DBS, Stephanie Vandecassamy, i dir ki zot in konmans vann bond apartir ozordi e zot pe ofer kliyan de opsyon. 6% pour lo sa 3-year bond e 6.5% lo sa 5-year bond. Ok. Interest payment, i pou ganny peye par quarterly. Nou pe ankouraz dimoun pour vin bann, met li bann envestiser. Bond i en fason pour fer li. Par egzanp, ler ou pe konpar bann labank komersyal, kot i annan, zot donn sa servis fixed term deposit, kot en dimoun i kapab met en poursantaz larzan dan zot kont, aprezan zot ganny en lentere. Me tandis ki bond i en lot mwayen pour fer li. I en lot mwayen pour tou Seselwa, e menm etranze i kapab apply pour sa bond, ganny en rannman lo zot envestisman. Par egzanp, si ou anvi envestir 5000 roupi dan en bond 3 an, avek sa larzan ou kapab aste senk bond. Lo la ou pou ganny 6% lentere, ki ekivalan 300 roupi par an. Tou le 3 mwan ou pou ganny en porsyon sa lentere, ki ekivalan 75 roupi. Alafen sa 3 an, ou pou reganny sa 5000 roupi ki ou ti envestir e ganny 900 roupi an plis, ki a fer ou 5900 roupi. DBS pe vann bond lavaler 50 milyon roupi. I pa pe met okenn kontrol lo lakantite bond ki en dimoun i kapab aste. I en first come, first serve basis. So, alor, si par egzanp ou enterese, ou annan, fer krwar ou annan ou pti savings la, ouswa ou annan ou larzan la, ki'n pare, plito ou purchase sa bann bonds when you get the chance to. Akoz la nou pa pe regarde lekel ki konmsi lo kote mwayen, ou enterese, ou degaze, ou download ou form, ou ranpli, ki on the same day ou ganny ou bond. Lavant sa bann bond pou ganny administre par Labank Santral. Responsab Divizyon Marse Finansyel kot Labank Santral, Moira Alexis, i dir ki se zot ki fer tou prosedir enkli peyman lentere. Si en endividi i enterese pour li aste enn ant sa de bond, i annan pour li kolekte en form kot Labank Santral oubyen kot Labank Devlopman, ouswa download atraver bann sit web tou le de lenstitisyon. E sa bann form i sipoze ganny submit kot Divizyon Marse Finansyel kot Labank Santral pandan ler travay Lendi a Vandredi. E peyman i kapab ganny fer lo sa bann bond atraver trwa mwayen. Ou kapab pey atraver en transfer labank oubyen en cheque ki ou vin deposit kot Labank Santral an faver Labank Devlopman Sesel, ouswa par cash. Me selman cash fodre pa ki i plis ki 25 000 roupi, e peyman cash i ganny fer kot lakes Labank Santral ant 8 er edmi a midi edmi, Lendi a Vandredi. An Zilyet sa lannen, pou annan en lot lavant bond ki gouvernman pou fer, touzour pou ankouraz dimoun pou envestir zot larzan. Departman Lekonomi Ble e Labank Devlopman Sesel pe ofer loan pour dimoun ki anvi envestir dan biznes soutenab lendistri lapes. Dimoun ki enterese i annan 8 semenn pour soumet zot laplikasyon. Provizyon sa loan i en proze 5 an par trwazyenm gouvernans lendistri lapes Losean Endyen, Zero Fish 3, ki tonm anba Labank Mondyal. Nou pou anmenn en reportaz detaye lo sa size dan nou bilten demen. Pandan wikenn, bann peser dan rezyon Nor, Sid e Was Mahé in ganny lokazyon pour eksprim zot bann konsern e swe lo bann varyete size ki afekte sekter lapes, sa i atraver bann rankont konsiltativ ki Minister Lapes e Lagrikiltir in organize Sanmdi kot lotel Savoy Beau Vallon e Dimans kot lotel Avani Barbarons. Nou lekip ti al kot lotel Avani kot bann peser rezyon Was e Sid Mahé ti'n vin partisipe. En ventenn peser, propriyeter bato sa miting kot lotel Avani. Sa seri miting konsiltativ pe deroul anba tenm Annou ansanm kree en sekter lapes ki soutenab, ekonomikman rantab e ki pou anmenn plis benefis pour tou Seselwa. Sa miting ti demare avek en prezantasyon lo lendistri lapes dan Sesel e son bann defi par Sekreter Prensipal pour Lapes, Msye Jude Talma. Parmi bann statistik ki ti prezant avek zot, se ki dapre en letid ki ti fer an 2017, ti annan 742 bato lapes komersyal, ladan selman 550 ki ti aktiv, e i dir sa i les konpran ki annan en bon pe ki ti pe lapes san en license. Answit, lasal ti ouver pour kestyon e pour bann peser eksprim zot bann konsern e swe pour sa lendistri. Bann size ki ti adrese par Konseye Spesyal pour Minis Lapes ek Lagrikiltir, Msye Roy Clarisse, lezot zofisye minister e osi Minis Charles Bastienne li menm. Alor, nou annan en farm, mon pa konnen konbyen lannen mon'n fer rapor kot SFA, sa farm pa'n zanmen aranze. Kan i aranze, i annan bato i vini zot plato la, mon krwar zot napa kobor, mon pa konnen ki zot problenm, nek i kase. Konmsi sa msye, letan ou vin dan ferm la, bato la prezan, napa lalimyer. Apre, la kot zot in fouy sa lapas dan Anse Boileau, bato i konmans tous anba parski kouran in fini konmans tous anba. Lontan, ler mon ti ankor pe tranp kaze, ti annan field worker. Apepre en an, en an edmi koumsa. SFA pa anvoy field worker pour vin get pwason. Ler bann Arab sorti laba kot lotel, mon demande kot anmenn bann gro sak kot lotel. E tou keksoz i ladan, abor bato, tou keksoz ladan. Gran bato, ler i sorti dan Anse Boileau, ti ale, ou pa konnen, mon demande, ou al lakwa? Sa bato la, mon tande, mon fer resers, mon, i napa drwa bout laba dan Anse. Al mouy anvil laba, kot Coast Guard laba, zafer site, etsetera. I ekspekte annan sis sa bann miting lo Mahé, Praslin ek La Digue. Parmi bann size pertinan ki'n resorti atraver sa de premye rankont se konsesyon dyezel pour bann peser, promosyon pour lavant pwason sirtou pandan vann nor, ice, lenfrastriktir dan bann kominote, lapes ilegal, parmi lezot ankor. Apre ki zot in koz ek nou lo lapes dan son totalite, la nou a kapab vin avek en bon plan. E sa plan li, i pou reflekte kontribisyon ki zot, zot in fer. Si par egzanp, nou konnen ozordi nou annan en kantite problenm kot konsesyon fuel i konsernen. Peser, depi yer dan diskisyon ki nou pe fer avek zot, zot pe dir nou larealite ki pe arive on the ground. Nou pe konpran ki pe arive on the ground prezan kot konsesyon fuel i konsernen, keksoz ki mwan mon pa ti zanmen konnen. E ler nou pe ekout zot la, nou bezwen rod en fason ki mannyer nou pou come up avek nouvo sistenm pour nou zer sa konsesyon fuel. Parey mon'n dir, lo en baz anyel, nou pe depans nou gouvernman apepre 25 a 27 milyon roupi pour konsesyon fuel. Lo artizanal, semi endistriyel, apepre 8 a 9 milyon roupi, la i fer 34, 35 milyon roupi par an ki pe al dan konsesyon fuel. Eski tou sa larzan pe al vreman dan konsesyon fuel? Well, mwan mon'n deside vin sa miting akoz mon defann drwa peser. Sirtou peser Sidwas Mahé. Akoz nou annan ta difikilte, ta problenm, depi son ice, depi lavant pwason, landrwa rantre, tou, ou konnen. La mon vin la pour reprezant peser. E ki ou pe ekspekte? E dapre sa ki minis in dir nou, mon krwar keksoz i a marse. Mon swete i a marse. Avan mon tro vye, deza mon annan 50 an, vre? Avan mon tro vye, mon swete i a mars byen. Pour bann dimoun, zenerasyon ki pe vin deryer, ou a war sa ki'n ganny fer, ki bon, non? Fransman, pour dir ou keksoz ki zot pe demann nou, i pa neseserman bann keksoz mazer. Pa pe demann por, pa demann nanryen. En pti jetty, en pti shed, en landrwa problenm. Ou konnen, yer dan nou miting, ek rezyon Nor, en gro problenm ki zot in fer sorti, mon pa ti konnen si vreman i egziste, se marketing pour zot pwason, lavant zot pwason dan vann Nor, ki pour mwan i en keksoz ki nou bezwen al met lanmen lo la ase vitman pour nou adres sa. E kote solisyon, e ki si sa solisyon, si sa bann propozisyon ki nou, nou le bann peser, zot vin avek, zot vin dir nou kwa ki zot krwar nou devret pe fer pour nou adres problenm lavant pwason. Ki mannyer nou pa kapab ozordi stok pwason dan vann Nor pour nou gannyen pour vann swet? Ki fason ki vann swet pwason pa sitan ser parey i ete? E osi lot keksoz ankor, nou konnen lannen prosenn an Zanvye 2019, nou protokol e lagreman ki nou annan avek EU lo kote purse seiner pe pran son lafen. Nou, nou ti a kontan zot vini, zot donn nou zot input. Se en keksoz refleksyon ki'n ganny fer dan nou meeting yer dan Nor, in dir nou, be Minis, be si nou, ler nou antre nou avek en tonn pwason, nou ganny sa larzan ki nou, nou devret gannyen avek sa en tonn pwason. Akoz nou peser, nou pou ale pour fer mannyer pour nou al rod 6, 7 tonn pwason, kan nou satisfe avek sa en tonn pwason de kalite ki nou'n gannyen, akoz konman nou'n vini nou'n vann. Me si nou pou vann apre 2 zour, 3 zour, i pou pran nou 6 tonn pour nou ganny menm larzan ki nou pou gannyen avek 1 tonn ki ti de bon kalite. Se sa bann keksoz ki zot pe, bann refleksyon lo ki pe vini. E endirekteman la, zot pe koz ek nou lo lapes soutenab. Lannen pase, ti annan en lot seri meeting konsiltatif pour bann fermye. Minis Bastienne i dir ki bann rekomandasyon ki ti ganny fer, tel ki fasilite loan pour bann fermye, i deza pe ganny enplimante atraver nouvo plan konpreansiv lagrikiltir ki deza an mars. Nouvo parti politik One Seychelles i annan bi ofer pep Seselwa en alternativ. Prezidan parti Alain St Ange in fer sa kler apre ki parti ti lanse Vandredi. Apard Msye St Ange, i annan 22 manm lo komite egzekitif. Dan rankont Vandredi, Msye St Ange, ansyen minis responsab pour tourizm, ti ganny elekte pour diriz parti ziska prosen eleksyon. Akote li, i en lot ansyen minis, Msye Peter Sinon, ki ti ansarz portfolyo lapes apre ki ti retourn Sesel, apre ki'n okip pos konseye e direkter egzekitif dan Labank Devlopman Afriken pour 6 an. I sekreter zeneral parti, Msye Vincent Padayachy i trezorye. Apard anmenn en alternativ pour sa ki annan dan politik Sesel konmela, Msye St Ange i dir fodre annan lanfaz lo pei e son pep. Alor nou, nou'n vini pour dir, fodre remet lanfaz lo Sesel ek lo Seselwa. Nou bezwen annan respe pour nou dimoun, respe pour nou sitwayen, osi byen respe pour nou pei. Nou pa kapab advocate pour koup nou pei an pti bout, donn Assomption, etsetera. Sa i bann keksoz ki nou ti lager ler ti annan lendepandans, pour nou regard nou pei e gard li dan son totalite. I pa akseptab ozordi pour okenn parti politik vin dir nou a koup nou pei an bout. Dezyenmman, sa parti i oule vwar ki Seselwa i sorti dan lapovrete. I dir i annan en plan ki mannyer pour adres sa sitiasyon. Nou bezwen fer li par bann staz. Nou annan 40 e kek mil Seselwa ki adilt. Nou pa kapab annan bann frills. Bann frills kot parey bann dimoun dan Lasanble, minis ek prezidan, i ganny en kado lafen lannen, en espes bonus, ki sot 100 000 roupi ozordi. Kan Seselwa, li, i war li difisil pour aste en pti kado Noel pour son pti zanfan. Tou le 4 an, 4 an edmi, 5 an, ler i annan eleksyon, zot ganny ankor 1 milyon roupi. I pa akseptab akoz se Seselwa ki anploy ou, ki pe donn ou sa, e li i pa pe gannyen. Sa enn ki anploy ou, i bezwen li konmans, li annan war sa benefis, devret tir sa larzan, met lo pansyoner, met lo carers, met lo bann dimoun ki napa sa bann benefis. Lekonomi pei i en lot size ki parti politik One Seychelles i oule adrese, sirtou serten kalite taks ki i dir i tro o. Nou bezwen re-kickstart lekonomi nou pei. Taks i tro ser, VAT i tro ser, birokrasi i tro. Sa se bann area ki pou ed kree lanplwa, donn dimoun plis sans pour zot ganny keksoz, pour zot kapab annan en meyer lavi. E ler zot ganny en meyer lavi, zot fanmir i benefisye, e Sesel pou ale avek en lekonomi ki bokou pli byen. E ou ti konmans avek Linyon Travayer, eski sa ti en fason pour konmans ganny siporter? Non, Linyon Travayer, ler mon ti pe fer sa avek Msye Sinon, avek en group dimoun, se ti pour nou konpran vreman ki Seselwa, sa dimoun ki travay pe resanti. Nou'n fer en kantite aksyon pour bann dimoun, pa pour kriy lasasen, pour met lo nouvel partou, me nou'n fer sa travay. Selman nou ti osi dir ki nou pa pou kapab ansarz en linyon, anmenmtan ansarz politik. I pa al ansanm, akoz sinon ou pe servi sa bann dimoun. Mwan, mon'n donn mon demisyon avek Msye Sinon semenn pase. E la, nou dan prose, li avek son group, i dan prose pour gete lekel ki pou pran sa pozisyon konman head Linyon. Linyon in donn nou en baz kler. Nou'n fer letour Mahé, diskit avek bann travayer dan preske tou seksyon. Nou'n fer airport, nou'n fer por, nou'n fer debarder. Nou'n zwenn bann travayer e nou'n ganny en apersi kler ki Seselwa, sa boug ki travay toulezour, ki i santi e ki son aspirasyon i ete. E sa in osi kekfwa pous nou, in donn nou sa drive pour dir in ler pour annan en alternatif dan pei. Dan bann diskisyon ki sa parti in fer avek bann dimoun ki'n rankontre, zot in dekouver ki dimoun i ekspekte plis. Seselwa, sa ki nou, nou apel bann Islanders, nou ki dan pei, sa dimoun ki santi Sesel i son domenn. Sesel i li ki la. In la pandan senk zenerasyon, sis zenerasyon. I devret pe war en pe plis laklerte kot li, kot son fanmir, kot son lakour, kot son travay. E de la anmenn bann zenn, akoz se zot ki vin leaders demen. Sa bann zenn i santi zot en pe perdi, zot napa en lentere ek politik, akoz zot santi ki zot pa war en fitir pour zot. Nou bezwen reanmenn bann zenn, ankadre zot, pa pour vin dan zis bann youth movement, me pour vin bann future leaders in their own rights, dan profesyon ki zot annan, pour zot ganny anbose. One Seychelles pe finaliz bann prosedir avek Komisyon Elektoral pour anrezistre konman en lot parti politik dan pei, e sa i a swiv par bann rankont dan bann distrik. Rol Komisyon Elektoral, linite dan pei, logmantasyon saler bann travayer, i serten pwen for ki bann dirizan Linyon Demokratik Seselwa in koz lo la dan premye rankont piblik ki LDS i fer sa lannen, ki ti fer yer apremidi lo laplenn Roche Caiman. Sa miting in fer konman parti aktivite pour koensid avek lafet travayer le 1er Me. Dan sa rankont piblik, ti annan plizyer manm Lasanble Linyon Demokratik Seselwa ki ti adres bann siporter. Msye Ahmed Afif ti koz lo diferans dan propozisyon ant gouvernman e LDS konsernan logmantasyon saler ki ti pe ganny propoze. LDS, nou ti vote pour en bidze pour donn logmantasyon travayer. Ti dakor ek sa nou. Me Msye Faure, li osi ti le donn en logmantasyon. Me zot konnen ki diferans ti annan? Ler nou, nou dir ozordi kot keksoz i ete, partaz sa larzan dan en fason ki sa ki pli bezwen i a ganny keksoz ki pou satisfe. Alor nou dir, si nou pou donn 400 roupi tou dimoun, sa enn ki ganny 5000 roupi, li osi a ganny 400 roupi. Sa enn ki ganny 80 000, li osi a ganny 400 roupi. Zot dakor avek sa, zot? Msye Jean-François Ferrari, li, ti abord sa size sitwayennte, ki dir pe ganny donnen bon avenir. Nou, konman bann dimoun, bann dirizan LDS, nou pou mete lalwa pli for, ankor pli strik. Nou pa pou donn nou nasyonalite Seselwa personn. Oke? Bann ki isi, bann ki travay, bann ki ede pour lev sa pei, zot parey nou bann frer. Nou pou akey zot. Zot la. Me selman ferm en kwa laport, ferm en kwa lafnet. I annan tro bokou, i annan tro bokou trou dan nou kaze. Kanta dirizan LDS, Msye Roger Mancienne, li ti koz lo rol Komisyon Elektoral dan lorganizasyon prosen eleksyon an 2020, sirtou la ki'n ganny en nouvo chairman. Nou pe al redemann zot pour repran en kantite bann demann ki nou'n fer deza. Enn, se anrezistre zenn voter. Me travay Komisyon Elektoral pli enportan, se pour fer sir ki larzan pa ganny servi pour aste eleksyon alavenir e sirtou pour aste vot sa bann zenn ki nouvo dan sa game. Msye Mancienne ti osi koz lo serten travay ki LDS in fer depi ki'n ganny mazorite dan Lasanble Nasyonal. La i ti mansyonn letablisman en komite lo laverite e rekonsilyasyon e osi komisyon kont koripsyon. Byento, sa komite, avek son travay, pou anmenn plis laverite. pour lepep Seselwa. E atraver laverite, nou pou anmenn lepep Seselwa ansanm. Mon bann zanmi, en komisyon ki nou pe esper kantite osi, se komisyon antikoripsyon. Nou tou dan Sesel, nou konnen pour dir koripsyon i enn nou pli gran batay. E nou pe espere ki komisyon antikoripsyon i vreman anmenn rezilta, ki nou war sa bann ka i al devan lazistis. Lo son par, dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti dir fodre i annan linite dan pei e dir ki LDS i pare pour akey nenport dimoun ki anvi zwenn sa parti. Nou dan LDS, nou pa rod dimoun zis pour nou ganny zot vot, me nou valoriz sak endividi. E alor sa Sesel ki nou pe rod konstri, i pa pou en Sesel ki pou annan zis bann dimoun ki siport LDS ladan, me i pou annan tou Seselwa ladan. Msye Ramkalawan ti osi fer referans lo gouvernman ki i dir in perdi direksyon. Si lo en kestyon lapey, lo en kestyon ki mannyer pour nou regard welfare nou pep, ki mannyer pour nou met en pe plis larzan dan pos Seselwa, Speaker Lasanble Nasyonal in ariv an kour. Ki ou ekspekte avek sa kalite Prezidan? Ki ou ekspekte avek sa kalite gouvernman? E pour termin son diskour, dirizan lopozisyon ti osi koz lo baz militer ki ti pou fer Assomption. Mon anvi osi dir avek tou Seselwa, napa plas pour en baz militer Endyen lo zil Assomption. Sesel in partisip dan dezyenm forum Belt and Road pour korperasyon enternasyonal ki'n fer ant le 25 e 27 Avril, Beijing, Lasin. Delegasyon Sesel ti dirize par Minis pour Tourizm, Laviasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé. Sa linisyativ One Belt, One Road i en polisi etranzer e stratezik Repiblik Popiler Sinwa ki kordin bann politik devlopman. Delegasyon Sesel ti osi rankontre Minis Sinwa pour Tourizm e Kiltir. Kozri ti santre lo devlopman tourizm dan toulede pei e an partikilye sipor ki gouvernman Sinwa i kapab fourni pour ogmant lakantite viziter Sinwa ki vin Sesel. Delegasyon Sesel ti osi rankontre reprezantan lakonpannyen servis aeryen Sinwa, Tengyun, e lezot operater. Zot in diskit posibilite konmans de vol par semenn pour vin Sesel par en laliny aeryen Sinwa pli tar sa lannen. Diskisyon ti santre lo bann teknikalite laviasyon, tel ki larout e kou loperasyon e sipor ki Sesel i kapab fourni pour bann operater. Sef Ziz Mathilda Twomey in asiste en rankont lo size zesyon Komite Forum bann Sef Ziz dan rezyon Sid Lafrik. Bann Sef Ziz sorti Malawi, Zambia, Namibia e Tanzania ti osi asiste sa rankont ki'n fer Dar es Salaam, Tanzania, Sanmdi. Rankont anyel sa forum pou fer Sesel le 27 ziska le 30 Oktob sa lannen, kot tou bann Sef Ziz pou rasanble e osi plizyer lezot ziz sorti dan Les e Sid Lafrik. Sa rankont pou fer anba tenm San lafreyer ou faver, mentenir en sistenm zidisyer ki for, enparsyel, endepandan e kapab rann kont. Zot pou diskit lo fason pou enplimant bann prensip ki ti ganny adopte Lilongwe, Malawi, konsernan lapwentman ziz, lo ki mannyer pou ranforsi zot enparsyalite, e lo presyon eksteryer e lenfliyans lo ziz, e fason pou asire ki manm zidisyer i kapab rann kont. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Dimoun pe ganny ankouraze pou envesti dan bond ki Labank Devlopman pe vann. Minister Lapes e Lagrikiltir in konmans en seri rankont konsiltativ avek bann kominote peser atraver pei, an preparasyon pour son nouvo plan konpreansiv pour sekter lapes. Zefor Lazans Progranm Mondyal pour Manze pour delivre manze e led dirzans pour viktim siklonn Kenneth Mozanbik pe ganny afekte par gro lapli. E vwala, se la ki nou termin nou bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.